Ҷаны Кәатат-иԥа Роман, аԥсуа ҭҵаарауаҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, аԥсуа милаҭ хақәиҭратә ԥарақәа рветеран, диит Бармышь ақыҭа, Гәдоуҭа араион. Иаб Кәатат Џьасыԥ-иԥа аҵара змаз уаҩын, 30-тәи ашықәсқәа рзы дҭаркырц ишьҭан, Аԥсны даладыргыломызт. Иашьцәа Ҷыҷыни Дикрани 37 шықәсазы идырӡит. Роман Кәатат-иԥа аус иуеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы анаукатә усуҩыс. Роман Кәатат-иԥа инапы иҵыҵхьеит имаҷымкәан аҭоурыхи аетнографиеи ирызку аусумҭақәа. Урҭ иреиуоуп Аԥсны адгьыл аԥаарыхра, акультура азҵаарақәа, аԥсуа қыҭа аҭагылазаашьа 19-тәи ашәышықәсазы, аԥсуааи адыгьааи ретнографиатәи еицыларақәа, адгьыл аԥаарыхра иазку аматериалқәа рыла, аԥсуааи адыгьааи рынхамҩатә бзазара аҷыдарақәа, «Земледелие и земельные отношения в дореволюционной Абхазии» урысшәала. Ҷаны Кәатат-иԥа Роман ҩыџьа хшара драбуп, ԥшьҩык амаҭацәа драбдууп. Сара излаздыруа ала, аԥсуа милаҭ қәԥарақәа еснагь рхыҵхырҭаҿы шәгылан шәара. Ишәгәалашәыршәа убарҭ ахҭысқәа. Сара аԥсуа милаҭ қәԥара, ажәлар ахьаа ирымаз ахақәиҭра азыҳәа 10 шықәсала, шәышықәса ирымаз, уи ҭоурых дууп аԥсуара азыҳәа. Сара 67 инаркны, аха анигылаз Константин Семион-иԥа Шьаҟрыли, Шьаҟрыла иашьа иԥҳацәа Ҭамареи Катиеи ракәын. Абри изҳәар зҭаху, ахыҵхырҭаҿ сгылан ҳәа зҳәар зҭаху, абри еснагь игәалашәозароуп. Лакоба раагьы урҭ ахақәиҭра рҭахын, Лакоба иаҟара зҭахыдаз, рашьцәагьы иаргьы ндырҵәеит. Аԥсуара ахьиҭахыз, ахақәиҭра ахьиҭахыз азыҳәа. Уи иашоуп, уи хазуп. Уи амилаҭ ирус амчра датәын, амчра зысҳәо авласт аҿы дыҟан, амчра, авласт. Егьырҭ Константин Семион-иԥа ажәлар реиԥш џьара акы дахагыланы, ма џьа уск идырҵаны егьины уи ала акәӡам. Ажәлар ргәы иҭоу, рхьаа, иаргьы ихьаан азыҳәа, убас иара ихала иҳәон. Лакоба аҳәынҭқарра усҟантәи иааргаз дахагылан, аҭакԥхықәра дуӡӡа иман, ажәлар бзиа ибон, ахақәиҭра иҭахын. Аха ачиновникцәагьы иман, егьырҭгьы иман, уи итәы хазуп. Ихазуп зысҳәо, уи маҷуп ҳәа акәӡам. Уигьы дууп, уи дууп, ҳәарас иаҭахузеи. Ихы зақәиҵагьы дзырымшаҭагьы уаҩызоуп, аԥсуара азыҳәа абарҭ амилаҭ қәԥара абри Лакоба ра иҩызцәа иара индыркны, Константин Семионович инаркны ахыҵхырҭаҿы игылаз роуп. Ҳара 78 шықәса азыҳәан аԥсуаа ҳшыҟаз здыруеит Аҟәа. Ҳмаҷын зынӡа, интеллигенциагьы маҷын, ақырҭқәа ҳхаԥаны иҟан, ирҭаху ҟарҵон, иаҳҭаху иаҳҳәо рмаҳаушәа ҟарҵон, ираҳаушәа ҟарҵаргьы, мцла ҳаржәуеит ҳәа иалагон. Ихаҵт рыцҳарак, гәаҟрак, аԥсуаа иаҳԥырхагоу акы ыҟоушәа аабар, 15, 20 нызқьҩык ауаа ааганы, шәгәы иаанагои, абас ҳаҳаит, абас ҟалеит, шәареи ҳареи аӡбра иҳаҳразаауан. 27 маи азыҳәан аԥсуаа рықәгылара, реизара ду иҟаз, анкьа шәара имҩаԥыжәгоз аԥсуаа реизарақәа, Лыхнашҭа акәзааит, Ԥақәашь аизара ду иҟаз акәзааит, егьырҭ аҭыԥқәа рҿы иҟаз аизарақәа излареиԥшымыз ҳәа акрыҟазма? Ауаа ҳадгылан, избанзар, дара ирҭаху акәын иаҳҭахыз. 100-ҩык ауаа гылазар, еснагь ҳаиҳазҵаан иҟарҵаӡомызт. дара рхала игәарҭозар цәымзи, дара рхала ианеизоз ыҟан. Шәҩык ауаа еизаргьы, убарҭ еизаз еилыҵаанӡа, ицаанӡа ҳрыдгылан. Ҳрыцын, ҳрыдгылан. Уажәы еиҿсырԥшыр сҭахуп. 10 000, 15 000, 27 маи азы ҳаизеит. Ахан хахь аетажқәа ирықәҵаны, аԥарда рҽавакны иԥшуеит, имаҷу, ирацәоу, амра рықәҵиуа, ихырқәақәа ҳазқәшәаз акраҳзалхума, амҩа бзиа, амҩа ҽеи ҳзықәҵома ҳәа, абас, ажәлар гылоуп, имшаҭаӡакәа, рыгәхьаа амкӡакәаны, уара ажәлар рымаҵ зуеит ҳәа уаҿуп. Дарбанзаалак ауаҩы, еибашьыз иоума, ачиновник иоума, ужәлар еизоушәа анубо, ужәлар шәҩык еизаргьы азхоит. Аԥсуаа шәҩык ахьеизо аналак, акы иҳәоз ажәлар шәхаҵкы ҳәа реиҳәоит. Ажәлар рымаҵ зуа ихәҭоуп, иахьыҟазаалак, шаҟа иҟазаалак, ажәлар рыгәҭаны дыҟазар. Аԥсуаа акыр ҳҽаҳԥсахт, аиаша ҳҳәап. Сара убас сҳәар сҭахуп, ишәгәалашәоит, Гыцбеи Ҭырқьбеи акыр харӡымкәан иҭаркит, ирыманы Бериа ибахҭа ҳәа изышьҭаз, Бериа ибахҭа инаган Қарҭ иҭакны ирыман, фымз иҭакын рыҩыџьагьы. Абри иахырҟьаны ажәлар Гәдоуҭа, Очамчыраагьы алахәын, Гәдоуҭа еизеит. Ҽнак, ҩымш убра иҟабҵо иашам ҳәа, еидгыланы, еицҿакны аҳәара иаҿын, иоушьыжьҭроуп, изыхшәырҟәуагьы ыҟаӡам. Аиашаҵәҟьа уҳәозар, изакәызаалак зыхҭаркуа ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Аԥсуара ануҳәа, уеишьарагьы уаргьы ахьымӡӷ умгаратәы, уеицәажәаны, уеинааланы аусқәа мҩаԥугозароуп. Ус акәӡами? Ус. Ус акәымкәаны, ажәытә иҟаз ухы иаурхәоит, иахьатәи аамҭа ианымаало, имараҳәо азҵаарақәа. Ари ҳара ԥхьаҟа ҳагаӡом. Ажәлар дуқәа рмилаҭ, амилаҭ дуқәа ржәҩахыр зышьҭымхыз, иахьа уажәраанӡа ирзаамгаз иҳамоу абзиарақәа ыҟоуп. Урҭ рашьҭахь рыԥшуа, инаԥшы-ааԥшуа ианалага, абри заҳцәыӡ рҳәеит, аха ирыцәкаҳахьеит, уажәшьҭа ацәыӡра зны уцәкаҳаз, аурысқәа рҳәо, что упало, то пропало, ҳәа акы рҳәоит еиԥш, зны уцәкаҳаз, зны уцәыӡыз, нас аԥшаара ажәлар рҿы ицәгьоуп. Сара стәала убас сгәы иаанагоит. Аиашьара ҳәа иҟоу ирыхәҭоу. Абыржәы нахыс президентгьы далырхуазар, ҿыц далырымхуеи, далырхраны иҟоуп. Аиашьара ааизаны, уара, ҳашьа, ухьӡгьы, ухьымӡӷгьы, ҳаргьы иаҳтәуп, уаргьы утәуп, ҳазеиԥшуп. Аха аҭакԥхықәҵара дуӡӡа урҭеит. Ажәлар Аԥсны ҳара бзиа иаабоит азы ҳа Аԥсны дуӡӡа ҳәа ҳашьҭоуп. Аԥсны дуӡӡа уахадыргылеит. Изакәызаалак ажәлар еизаны иҟоуҵо ргәамԥхо ианыҟала, угәы иаанамгааит, уара уганахьала ҳгылоит ҳәа. Ажәлар ҳрылагылоит, ахьымӡӷ ҳаургеит ҳәа ҳԥхьаӡоит, абри абас аиашьара ааизаны, дарбанзаалак аиашьара змам аԥсуа дыҟаӡам, зегьы аиашьара рымоуп. Абри ашьҭахь, ауахәамаҿы ишнеиуа еиԥш, аныхақәа рҿы инеины иқәыр, џьоукы-џьоукы ҳқәыр ҳҭахуп рҳәеит. Аныха ҳара ажәытә пату ақәҳҵон, ҳабацәа пату ақәырҵон, ҳабдуцәа пату ақәырҵон, уажә ҳаргьы пату ақәҳҵоит. Ҳара аныхарагь пату ақәҳҵоит, аԥсылманрагьы, ақьырсианрагьы, абарҭ зегьы еинрааланы, зегьы, арахьгьы, арахьгьы, арахьгьы ауаҩытәыҩса деиӷьхаразоуп зегьы ирҳәо, зырҳәо. Абри зегьы ҳхы иархәаны иҳамазароуп. Ҳхы раӡаны, ҳхы гәаҭаны, ҳаԥсуара ҳаналацәажәо, ҳҽеибаркны Аԥсны зегь иахәо, ажәлар ирыхәо, абри абжьытә иҳамоу, абри ҳмырӡроуп. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аԥсуа паспортқәа ақырҭқәа рыҭара Гал иқәынхо илымх ҟамҵаӡакәан, дагыруама, дақырҭуама, зегьы рыҭара. Абри анаҩсангьы ҳауаажәлар ицаны Қарҭ аҽыхәышәтәра иахьалагаз, абри ҳҳәынҭқарра ҵнашәаауа иҟаӡами? Иҳабашьыз дареи ҳареи ҳаинаалан ҳаҟаӡам. Станислав Лакоба. Уара апаспорт, иҳәеит, апаспорт ииҭиуа акәӡам, амацара акәӡам, иҳәеит. Ари, иҳәеит, ҳҳәынҭқарра ахырхарҭа, ҳҳәынҭқарра ажәлар национальная идеиа ирымҳәои, ажәлар милаҭтә идеиа ирымоу аԥсахра ашҟа аиагара иацхраауеит, иҳәеит. Сара гәыкала сақәшаҳаҭуп ииҳәаз. Мамзар изриҭозеи 10 нызқь, 15 нызқь, 20 нызқь, 25 нызқь, агырқәа иҳабашьуаз изриҭозеи? Уа аибашьцәагьы алоуп апаспорт зауз. Ачымазаҩ дызмоу ауаҩ гәаҟ иоуп, ауаҩ рыцҳа иоуп. Ичымазаҩ дихьчар иҭахуп, ичымазара далагар иҭахуп. Дахьигуа, дахьааигәа иара изаҳа ихадароу усӡам. Ихадараӡам. Сара стәала убас сгәы иаанагоит. Ақәкы рыманы, иҷыданы, специально ҳҳәозар, иҷыданы иҟарҵоу, мамзар ус хырҩаа рымҭакәа, агәхьаа мкыкәа иҟарҵоу, Урыстәыла агәабзиарахьчара иҟоу ашҟа рхы мырхакәа, абрахь рхы ахьдырхаз, убригьы уа ачымазаҩ ихараӡам, ачымазаҩ дызгогьы ихараӡам. Урҭ рыцҳауп, ацхыраара рҭахуп. Аха Урыстәыла ашҟа убра хырхарҭа амҭакәа, ориентировка ҳазҳәо амҭакәа, абрахь ацара, ачымазара ихәшәтәра мацара агәыблыра акәӡам изку, аполитика изкушәа сгәы иабоит, аполитика ашҟа ицоит, уахь ицар, џьоукы ргәы еиҳа иарԥсыҽ, абарҭ арҟәымшәышә, абарҭ ҽакала иҟанаҵап ҳәа уахь рхы рханы, хәыҷы-хәыҷла изауала, дареи ҳареи ҳаинаалап, ҳаинышәап. Сара убас исԥхьаӡоит, ачиновникцәа агха ду ироуз убри ауп. Уи дара анцәа ибуеит, цасҳа иҟарҵо, мамзар ирзеилымкаакәа иҟарҵо, рыҩбагьы ҳзы ҳаихәарҭаӡам. Цасгьы ҳҭахӡам ирзеилымкаарагьы. Ачиновник ажәла данырхәыргыла, ажәла рҿынтә ичмазаҩу дубароуп. Згәы бзиоу дубароуп. Ача бзиоу бзиоума убароуп. Аӡы бзиоу бзиоума убароуп. Нас уи акәымзар, уи умбозар, игәабзиареи ичеи, иӡи умбозар, уара уқәыртәаны амашьына цырцыруа иуҭаны, азарплата ауаа зегьы раҵкыс анхацәа зны-зынла уцәԥхашьо, унапы акра иацәԥхашьо, уцырцыруа агалстук ҟаԥшьӡа. Абри хьаас умамзар, ажәлар акгьы урҭаххаӡом. Ажәлар угәра ргаратәы иҟауҵароуп. Ажәлар рзаҳа хьаа шумоу рбаратәы иҟауҵароуп. Ажәлар аиҳабы, ҳара ус ҳамҳәои, уажәы абыргцәа рсовет ҳәа иҟарҵеит. Абыргцәа рсовет закәи? Абыргцәа реилазаара закәи? Уи закәу иоуп, сара стәала, сахьахәаԥшуа, саргьы сбыргуп, дара срықәлоуп, уа иҟоу срықәлоуп. Сара стәала сахьахәаԥшуа, ажәлар еиҿыхарак анроулак, хьаак анроулак, 100-ҩык ракәзаргьы, 10 нызқьҩык ракәзаргьы, ажәлар урылагылазароуп. Насгьы ажәытә аинраалацәа еинызраалоз, аиҳабацәа изызхәыцуаз ампахьшьгьы ирҭаӡомызт. Ампахьшьы аныҳәаҩ иакәын изырҭоз. Уажәы амашьынақәа рыҭаны, аулафахәы рыҭаны, сара қьырала аҭаҳмада абырг қьырала амаҵ, ажәлар рымаҵ аура, ажәлар даара ирыдырмкылошәа сгәы иабоит. Абри аформа ԥсахтәуп, абри аҽакала иҟаҵатәуп, абырг ианакәызаалакгьы ақәра рацәа имоуп, дызхысыз рацәоуп, уи зыӡырҩуа ахәҭоуп, уи узыӡырҩроуп, уи узымӡырҩуа аиҳабы еиҵбы ыҟамзар анцәагьы дыҟам рҳәоит аԥсуаа. Абри даҽа формак азыҵатәуп, ажәлар пату ақәырҵаратәы, ргәыргаратәы, ргәархымшьаратәы. Абригьы ҳахәаԥшырц ахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳауаажәлар еиҟәшаны иҟоуп, ари згәы иаламҳәо аӡәгьы даҟаӡам, зхы-пату ақәызҵо аԥсуаа зегь хьаас ирымоуп, ргәы иҵхоит, изыхҟьеи реиҟәшара ганкахьала, насгьы урҭ реинаалара азыҳәан аиҳабы, еиҵбы аҳәынҭқарраҿы иҟоу роума, араионқәа рҿы, ақыҭаҿы унеишь-уааишь ҳәа зырҳәо аиҳабацәа, изыӡырҩуа ауаанагақәа роума, иадгалатәыда, ишԥахәышәтәу абри ачымазара иҳалоу? Мамзаргьы уажәы алхрақәа ҳанрылгалак еиҭах ҳаҩшаны ҳшыҟоу ҳанхома? Ари зҵаара дууп. Ари милаҭ зҵаароуп. Ари ахеиқәырхара зҵаароуп. Ҳара ҳшаны ҳаныҟала, џьоук ана итәаны, џьоук ара итәаны, ақь-ақьҳәа еицәажәо, пату еиқәымҵакәа аныҟала, ҳара ҳаҿҳәара кьаҿхеит ҳәа ауп иаҵанакуа. Уи еиуа ҟалом. Абри алхрақәа асистема иахьа иҟоу ҳара аԥсуаа иаҳнаалома? Анкьа аԥсуаа рҿы ауаанагақәа рыман, унеишь-уааишь ҳәа иҟаз, акрызыӡбоз, изызҵаауаз ауаа ыҟан, убырҭ ишԥалырхуаз? Убрахь ҳхьаԥшны иахьа иаҳнаало, ҳаамҭагьы ианаало, ҳара ҳаԥсуарагьы ианаало, ҳҳәынҭқарра ианаало алхрақәа рсистема аӡбара ԥсыхәа амоума? Қьырала амаҵура, ажәлар рымаҵура ажәытә ирыздырӡомызт, уи зынӡа ирыздырӡомызт. Ажәлар ирхьаа-ирхьаан иахьыҟоу дыҟан. Иаброуп ацивилизациа. Агьи иҳакәша-мыкәша аҳәынҭқаррақәа зхеиҿкааны иҟоу изҿу, ҳа ҳаҵкьысгьы рҽеиҿкааны, амалгьы рыманы, акультурагьы рыманы иҟоу ауп. Акультура азы ҳара ҳрацлабуан уи. Аԥсуа икультура жәытәнатә иааигоз, уи амилаҭ ду акультура акапанра цәгьоуп. Аха егьырахь зегьы ҳарцәыхараны, Европа иҟарҵо, ҽакы иҟарҵо, ҳарцәыхараны алхрақәа ицқьаны ҳаԥсуара хазны иҟаҳҵоит ҳәа, уи ала сара сгәы иаанагом. Ацивилизациа иҟоу ҳхы иаҳархәароуп. Ҳаԥсуара жәытә иҟаз, аиаша иҟаз, уара ауаҩы даасхәоит ҳәа, аԥара исҭоит ҳәа убжьы ҭи ҳәа иоуҳәар, ажәытә, дуаҩсыргьы ҟалон, аиаша ҳҳәап. Даара иакәым ала дуацәажәон, уаҳагьы дуацәажәар иҭахымкәаны дуцәыхьшәашәахон. Ауаҩы уазхәо, иара ианамароу, иара ианиҭаху уагьиҭиуан. Уара абасҟак амал анумоу, абасҟак арыцҳара шыҟоу умбаӡои, урыцхраар, ари алхрақәа аныҟоу, умал уеигӡаӡом. Абжьааԥын унапы ақәыжьны укуп, умал ыҟами, Арӡынба иҳәеит, амилаҭқәа макьана цқьа зшьапы иқәымгылац анефть рацәаны измоу ыҟоуп. Дара рхала рымч ақәханы анефть рзыҵхом, иҳәеит. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿынтә иааны анефть аҵырхуеит. Аха анефть иҵырхуа амал еиҳарак иалганы иргоит, иҳәеит. Аҩнуҵҟа иахьыҵырхуа изтәу, Ажәлар еиҿыҵны, иаразнак ишьҭыкак аҽны иҟало ҟамлаӡеит, иҳәеит. Анефть, иҳәеит, ҳАԥсны ԥшӡа, иҳәеит, иакәым, аԥсабара иакәым ала иазныҟәар ҟалоит, иҳәеит. Адемократиатә процессқәа иахьа адунеи зегьы еимҽхакны изку, убри ҳара аԥсуаа ҳҿы ишԥаҟоу, ҳаԥсуара иаҿагылоу иҟоума, ма ианаало иҟоума, ишԥеинырнаалатәу реизыҟазаашьа зеиԥшроу шәара шәгәанала? Адемократиатә процесс, ну, демократиа усгьы изакәу еилкаауп. Адемократиа ажәлар рнапаҿы аҟазаара, амчра ҳәоуп иаҵанакуа. Демос ажәлар роуп, кратиа, держать, иметь и так далее ҳәа ус умҳәои, уи ажәлар рнапаҿы иҟазароуп. Анкьа ишыҟаз уи ауп. Ақыҭа ауаԥшь ҳәа ыҟамзи? Ақыҭа ауаԥшь. Аԥшьина аҿынтә иаауазар акәхап, аха ауаԥшь шьҭа иаԥсыуазархеит. Ауаԥшь аҿы анхаҩы имацара акәӡамызт иҟаз. Ҭауад-аамсҭагьы уа далан. Идуны, иҭбааны иҟазар, иара аҳгьы уа ихала ирхон, рызынтәык алан, рызынтәык еицын, рызынтәык ирӡбоз акы акәын, убас иҟан. Уи ҭоурыхтә категориоуп, уи цеит. Аха уажәы алхрақәа иҟақәоу, дара ирҭаху, иргәаԥхо алрымхои, убри иргәаԥхо, ирҭаху иалырхыз, амни ауаԥшь ҳәа ажәлар еизаны ирӡбуаз, абри дацәыхәарамхароуп. Ажәлар ргәы иаанаго еснагь иаргьы игәы иаанагозароуп. Ус ианыҟамла, адемократиа ҟалаӡом. Ажәлар унарцәыхараха, демократиа ҳәа ажәагьы аҽаԥсахоит, аҵакгьы аҽаԥсахоит, иара иатәӡамкәа ҟалоит. Ҭырқәтәыла абыржәгьы ақыҭараҿы иаҳҳәап, иалҵны ақалақь ахь ицазгьы, џьара дара рқыҭауаа злахәу уск рыӡбозар, иаҳҳәап, ацу ныҳәа ҟарҵома, мамзар чара ҟарҵома, мамзар даҽа уск иалацәажәозар, амни иахьалҵыз ақыҭараҿы аиҳабы иҟоу дбыргзар, дыԥҳәысзааит, дхаҵазааит, илазҵаауеит, абас ҳгәы иҭоуп, бара иҳабжьыбгозеи, иҳабҳәозеи ҳәа. Уи ашьҭахьоуп рус анырыӡбо, ианыҟарҵо. Ҳара ҳҿы абас аимадара, аиҳаби аиҵаби реизҵаара, абри аҳәынҭқарра иалаҵан иҟаҵазар, иаларҟацан иҟаҵазар, иаҳзеицәахома, иаҳзеиӷьхома, ҳхаҿра аанарԥшуама аԥсуаараҿы иаҳагьы? Ҳхатәы ҳамазароуп. Ҳхатәы ҳамазароуп, ҳгәаанагара ҳамазароуп. Ажәлар аиҳарак, ажәлар изызҵаауа, абри ажәытә иҟаз, ажәытә ишыҟаз, Ҭырқәтәыла ианца, уамашәа убаратәы, ирцәымӡкәа иааргоит. Уажәы ибҳәаз, ма иазҵаауеит, ма илазҵаауеит, аӡәы акыр ӡбыр рҭахартәны, ари Аԥснынтә иргаз ауп. Аха Аԥсны иаҳцәыӡыз рацәоуп абри иуа. Дара Аԥсны азы ахьаа рымамзи, Аԥсны иамаз абри амал зысҳәо, адоуҳатә мал, абригьы дара рзы ихьаан, имырӡкәа иааргеит адоуҳатә мал Аԥснынтә инаргаз. Ҳара уи ачиновник рашҟа ииагеит. Ажәытә иҟаз излауала иахьынӡауа, амала знык иануццалак, аԥсыӡ океан аҿы ама импыҵҵәрааны ицар, акра шцәгьоу еиԥш, азакәангьы ажәытә аҵасгьы знык импыҵԥшра ианцалак, нас адрагьы уашьҭаланы ахырҳәра цәгьоуп. Ажәлар ами, ихьыԥшқәа ԥшуа, рашьҭахьҟа ԥшӡом, раԥхьаҟа ауп ихԥшуа. Рашьҭахь иҟоу зыргәалашәоит ауп. Аха ҳаԥхьаҟа иҟало, ршьапы амҩа ахьықәу раԥхьаҟа ауп ихԥшуа. Изхысҳәаауа, акыр абзиа ыҟазар тәны иҳаргьежьыроуп. Ҭырқәтәыла ҳазҿырԥшыша рацәаны, Ҭырқәтәыла иҟоу, сара уамашәа избоит, иараби, шаҟа ԥсышәала дцәажәои, шаҟа аԥсуара илоуны, илоузеи, абри ҳәа зны-зынла уамашәа ибаны срыхәаԥшуеит абра ианаалак ианцәажәо. Шәара агәра жәгома, аԥсуа ҳәынҭқарра ихьыԥшым, зхы иақәиҭу аԥсуа ҳәынҭқарра, анкьа аԥсҳацәа рхаан еиԥш иҭбааны, иӷәӷәаны, ажәлари дареи еилаҵәаны, абас адунеи аҿы ахьӡ аԥша рыманы абас еиԥш иҟалап ҳәа агәра жәгома шәара аԥсуа ҳәынҭқарра? Хымԥада, агәра згоит. Агәра згоит, избанзар, ҳаԥсуа жәлар ирылшеит абарҭ даара ицәгьаз, иуадаҩыз арыцҳарақәа иргәылганы, иргәылсны Аԥсны аагара. Уимоу, 8-тәи ашәышықәса, 7-тәи ашәышықәсазы Кавказ зегьы ирдыруа, анҭыҵ ирдыруа, Византиа ирдыруа аҳәынҭқарра аҟаҵарагьы рылшеит. Ус анакәха, аԥсуа абри игәаӷь, аԥсуа ихәыцра, генофонд ҳцәымӡӡацт ҳара. Ҳара ҳшиҳалаз, аԥсуа ишиҳалаз, жәытәнатә иҳаманы ҳаауеит. Иахьатәи аҭагылазаашьа Анцәа дақәныҳәааит. Сара сақәныҳәоит гәык-ԥсыкала, аха Анцәа иоуп, ҳныхақәеи ҳқьырсианреи ҳԥсылманреи ҳаманы, ажәытәан иахьанӡа ҳаиқәырханы ҳаанаргоит. Аӡәк иеиԥш ҳаидгылароуп. Аӡәк иеиԥш ҳаицхыраароуп, ҳаилибакаароуп. Утәы-стәы ҟаҳамҵароуп. Ажәытәуаа ус рҳәон, ҵәҩа кын дус итәы. Ауаа ушар ҟалаӡом. Ауаа ануша аҳәынҭқарра ушеит. Аҳәынҭқарраҿы ушааит, аҳәынҭқарра ыҟаӡам. Сара аилибакаара ҟаланы, еибашьыз ауаа пату рықәҵаны, ҳаргьы аҳәынҭқарра азакәан ҳаҵагылароуп, азакәан еилаҳкаароуп, азакәан ҳамыргароуп. Азакәани аидгылареи абри рыҩбагьы анеицылалак, аҳәынҭқарра ҟаҳҵоит.